เอาเลยเจ้า ตามสบายเลยค่ะ verāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Namo tassa bhagavato arahato ratanasampannā sālīnaṃ sālīnaṃ bhojanaṃ bhojanaṃ udakaṃ varaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjemi buddhassa pūjemi. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ข้าวพร้อมแกงและกับ พร้อมแกงและกับ ทั้งน้ำอันประเสริฐนี้ ทั้งน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า แด่พระพุทธเจ้า Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ พระอาจารย์ขอตัวแทนนักเรียนเด็กชายและเด็กหญิง ขอความเจริญในธรรม จงได้บังเกิดมีมาแก่ท่านสาธุชนศรัทธาญาติโยม เราท่านผู้อยู่ผู้ทรงสวัสดิ์ทุกท่านในวันนี้ ขอพระกุศลและบุญนี้ จงได้บังเกิดความท่านสาธุชนญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้อยู่ในที่สุขที่สุขของพระธรรมไทย ให้เป็นการรู้ชอบประกอบด้วยคุณงามความดี ตั้งมั่นอยู่ในธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว ขอกุศลหลั่งไปในทางต่างจิตต่างใจทุกประการนั้นจงได้มี ณ โอกาสต่อไป หากว่าอาตมาภาพได้ขึ้นยาแล้ว ก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมได้ตั้งใจกรวดน้ำ รับพรในโอกาสต่อไปเน้อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvan sabbānaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sukhitā, sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattīnaṃ santu vo. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro sovaṇṇo dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuccati. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuccati. Kāyena vācāya va cetasā vā buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ meva khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sarīradhātu bodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sādhu okāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhantu, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma ārogyā mayaṃ mahūkaraṇīyā. Yasmāni tumhe kāraṇaṃ yathā. Sādhu bhante, sādhu bhante, sādhu bhante. นักเรียนทุกคนหันหน้าไปทางพระพุทธรูปนะ จะได้กล่าวคำลาพระรัตนตรัย แล้วพวกเราก็จะกลับไปเรียนหนังสือนะ ว่าตามพร้อมกับพระอาจารย์ไปเลย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. มีแต่คนเปิงใจซะเนี่ย เอาใส่น้ำยาใต้ เออ จัดเหมาะว่ะ บ่ต้องก้มครับ สาธุ สาธุ บรรยากาศทำบุญวันพระวัดศรีดอนชัย กันค่ะ ที่ปูนกับมีโรงเรียนเนาะ เวลา เจ้า ไปเรื่องแบบนี้ก็ไกลกว่าเรื่องปลูกฝังได้ค่ะ มันปลูกฝังได้อยู่แม่